Mawuva leliphimbo lolivako nyalo lelikuletsele sinkhwa sakavuka udle, ubokwati kutsi Nkulunkulu ukucabangele, usemicabangweni yakhe lemihle, emaplani akhe mahle, ungukhunjuliwe. Ngalomlayeto ngifuna ube naleso siciniseko kutsi emazulu ayakukhumbula nembala. Uke wawenta yini umetamo wenta umkhicito lomkhulu emphilweni ngenca yekutsi bewufuna umphumela noma inzuzo lenkhulu, kepha wawafaka emandla inzuzo yangabuyi noma yangete yalingana nalamandla lowafakile? Uke wabeva yini labanye bantfu batsi, hhayi mine kwangisita kuyawucupha ngitsengise ngaze ngakhona kufundzisa bantfwana ngakha likhaya. Utsi nawe uyayisukela leyo ndlela leyo nani ucuphe kugcine kwembetse wena. Wake wawusukela yini umkhicito lomkhulu kumbe kusemendvweni uve labanye bafakaza Nkosi yami ngetintfo letinhle labatibonile uma batenta, batsi indvodza uboyiphekela uyiletsele kudla ngetreyi, batsi ubomenta abe yinkhosi yena utakwenta ube yiqueen. Nako nawe ufaka ematubane uyawufuna ematreyi etitolo, nako nawe ufake etreyini umikisa. Kepha Nkosi yami, esikhundleni sekuthi akwente iqueen, akwece ngetulu njengethishu leseyisebentile. Utsi ucocela labanye noma lomunye letinyembeti nelusizi lwakho, kukhandleka kwakho, athi be strong. Umangale kulokunye kutsi uyati sengizamile kuba strong, kepha sengiva njengerastiki lothi ungayidonsa uyenwebe kakhulu bese ifika ekugcineni seyiyadzabuka, kumbe lo ngikhuluma sewufike lapho udzabuka khona, sewufike la uva khona kutsi nyalo sengiyancutfuka noma sengincuthukile. Wetama loko Leya. Leya abefuna lutsandvo, bekafaka umkhicito. Watsi kuze ngilutfole lutsandvo lwendvodza yami, angitfole bantfwana. Wamtfola wekucala, watsi indvodza yami, ligama lakhe kwaba nguRubeni. Watsi manje indvodza yami seyitangitsandza, kepha nani? Nangi phela sewutfola number 2. Number 2 ukhomba kona kutsi uwentile umkhicito, kepha akayitholi inzuzo. Number 2 umetha uthi uthi njengobe Simakadze evile kutsi ngiyaliwa. Hawu, Mose sewumtholile number 1, solo uyaliwa. Yebo, umetha libito uthi nguSimiyoni. Phindze newesithathu uyakhulelwa uyatala, uthi manje indvodza yami seyitawunamatsela. Hawu, na number 2 akamnamathelisi lo muntu, solo umshiyile nemkhicito wakhe, uyametha uthi ngiLevi. Kuphumula kuphi Nkosi yami? Utawuphumula nini? Uyawafaka emandla emthandazweni, kungathi awutholi umphumela. Uyawafaka emandla emsebentini, kungathi awutholi umphumela. Kuwe bengikwati kuhlabela, ngabe ngithi be still and know he is God. Kepha naleli verse lengikunika lona lekumele ulente manje, Genesis 29 verse 35. Waphindze wakhulelwa futsi watala indvodzana, wathi manje-ke ngitamdvumisa Simakadze. Noma kunye noma kuncane noma akunalutho lolubona lwenteka, dvumisa Simakadze. Utawuba nekuthula nekwenetiseka emphefumulweni. Amen.